KWS Shillong Youth Camp 2016. Speaker, Evangelist Helun. Session 4. Tu jingkah chun i thungaina ding u thucheng khat ka ga koi be nom kit in. Thungaina a na lolhin theina dingin hiti hin pan hin la vo. Iti pan la ding ham? Football peh ho. Na, tulai football khang ahin, hilou ham na? Tulai football khang ahi jeh chun, ball kichem ho, player ho lah a khu, koi khu, koi part khu na lah uva ahile, tu chunga hi na lolhin diu ham? Goalkeeper pa tabang khun pan hin la vo. Na, goalkeeper, football kichem ho lah a, player ho lah a kalungset tah khat hi goalkeeper pa khu i vet na ahile, ball lenna lang lang vet chu. Ati jing chu na. Ke ka phat jouse a kigong chu. Na, kiging ging. Goalkeeper a them hi itabang ho khu keeper them ham? Ahung leng, ama lang ahung leng jouse, an ot doh jet jet ho kha them hai. Keeper them chu ball ama koma goal langa hung leng a ot doh ho khu ahipoi. Koi ba hi ong, ama langa ball hung leng jouse, ana kiman, ana kimat tup chet chet keeper chu goalkeeper them. Hilou na? Dihlou ha? Dih na sa lou vu? Hang. Dih a chu na. Ale goalkeeper a lulhu na mu kha uvam? Umlou chu na. Football kichem ho lah a keeper pa khu phat jouse a kiging ahi chu. Ball lenna lang jouse a vet. Langa hung te ta che. A koma hung nai chan a kiha gin che, ha gin che jing. Ahung len le mat teitei ding. Hiche bang chun, tu chung camp a jong hin, Pathen thu na ngaina hin, Pathen thu ot hih in. Na, ahung leng jouse hi, akisei jouse hi, kimat ding, kimat lut ding kigon, kati na hi. Oh, hilou ham na? Tulai hi camp anit tho um in, ajao tho um ahi. Anit tho ho chun ahile, timing kitup tah a ajuju. Ahivanga, mu neh phat le neh tho, class phat le pang tho, la sah phat la sah tho, Bible sim tho, imut phat le imu tho. Ahivanga chu, hiche camp sunga thu kisei hi, kei a dinga ipi phachom ham ti ngaitona umlou. Hena, anit tho um e, camp observer, camp chief guest. Na, chief guest ho. Hichun, imut so kilimsah a, mi vet hi amalanga dinga tijat um a. Hitia khu mi ve ve tam. Amasang langa hi tijat um ahi. Non helou. Keiho amasanga katou ja na. Jan le mangset a kho a kho ahi. Hia chu hoi dom dom a mi nan vet diu a. Melse hen hu na kive pou ti. Khatvei sunsun kimuto a na. Tuni jingkah i thungah nau chu, mi jouse hi chonsesa peng ahi, itiu chu na. Chonsesa peng ihiuve ti ahetna chu, iti kihetna ti tauve. Khatna chun, koima chan eihil lou ahivanga, amilim in, ami jousen, ihung pen jouva, chonset kibol thei jing na. Vannoi leiset a hi kihilna pang louva, mihem in chonset abol doh chu itobang ham tile, Bible a hung kijih chu khatna a, John Thanhoi. Camper chate ho, vannoi leiset a Pathen in chonset jouse lah a akidah pen, Akidah soh kei hijongle, Pathen lungthim tongkha lungchang suna mama jing chonset chu jonthanhoi ahi. Hiche jonthanhoi jeh hin, Noah khanga chun Pathen a mihem semte chunga ana kisih tai. Hilou na, Noah, ka mihem semte chunga keima ka kisih tai. Ajeh chu amaho hi tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahi, ati. Amasanga chu mihem kum ijat ana hing em, Noah khang masanga chu. Adam chu kum 930 ana hingin, akum tampen Methuselah kitipa chu 969 ana hingin, na, 900 val jing jing ana hi kati. ATP hi kum 900 hin ding ijong kiti da ham. Tapi kum 45 kilut panna kihi ti bep siu. Kum 900 val chu kihing ding ahi kati. I kong kon jong seida tauvo. I mu a kithol tho mai thei ti. Na. Ati la, mi lim jong kipu ta hih in ti. Tua kum 70, 80. Nikhat nia chu mi tehse khat lampi a, ati a te khat in lampi, lamlen ahin pal chu ka vet le. A la khut langa mol khat, langa mol khat kitun tai hung ta chu. Gari ho jong chun ahet them uva, ol cha mi jousen anga jing chu. Hichu ka vet le, akum atam le kiti le amang chu kum 100 jong lhing lou lai mai thei chu na. Ahile kum 900 jing jeng hing ho pi chu ijong ti diu ta. Kon uvin tin akhoh le le kon kit ta mai thei na. Na. Ati lou na. Vel thum vel li kon jong le pha lou lai di chu o. Asot di dan chu. Agenthei di dan. Ahi jongle hin ve vo naote ho. Noah khang hin kum hi ahung chom lheh jing tan. Pathen hi amihem semte chunga kisih e, Genesis bung 3 chang 6 chu ga sim tem, bung 6 chang 3 chu ga sim tem ule. Genesis bung 6 na chang 3 chu koi house in asim doh masat pen em le. Ngai u te. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon cheng den thei deh ponte. Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije ati. Pathen thengse doh. Ale. Ahin nikho jong kum 120 na. Kum 120 bou hiding ahi. Adam chu kum ijat hi kati tam? 930. Genesis bung 5 chang 5 a chu namu ding ahi. Adam hin kumkho abon bonin kum 930 ahingin, chujouvin Adam athi tai. Ahile, akum tampen chu koi kati ta? Methuselah chu kum ijat ti tauvam? 969 na. Ahile tun hilang hin ve vo. Kichen suse ho chunga hin Pathen akisih e naote ho. Kichen suse ho chunga hin Pathen akisih e. Pathen in mihem ana sem hin akipah mama jing hilou ham na. Adam le Evi Pathen in ahin semdoh, mihem ahin semdoh a chun thilsem dang asem a chu aphai, aphai, aphai ti chu. Mihem ahin semdoh hi aphai tilou chu, apha lheh jenge. Na. Pathen in mihem ahin semdoh hin akipana alungna chim lheh jengin, thilsem dang asemdoh a hi aphai, aphai, aphai tia, mihem asemdoh a chu aphai ti tapon apha lheh jenge. Apha lheh jenge ta chubanga athilsem ho jouse lah a, mihem asemdoh chunga hin Pathen alung nachim tai, tina ahi chu. Amen. Thilsem lah lah hi Pathen ipi asem nukhah pen am? Mihem asem nukhah pen in. Nikhat nin Pathen in van le leiset asem in ti taute na. Aban ban ni ni asem in, ni thum asem in, ni li asem in, ni nga asem in. Iti dan a Pathen chu athilsem chu tah asem be, asem be jing ahi dem? Ajeh chu athilsem ho lah a hin Pathen alung nachimna umlou chu. Hethei a kaseina chu. Ahile ni gup nin Pathen in mihem ahin sem tan, ni sagi ni ipi ti ta? Akicholdo ta. Ni sagi nin Pathen acholdo tai. Camper chate ho, naote ho, Pathen akicholdo kiti hi atha achol jeh a kicholdo ham? Ole athilsem abukip jeh a kicholdo ham? Athilsem abukip phat na. Mihem ahin semdoh hin Pathen alung nachim tan, hilou na. Mihem asemdoh masanga hi ijat asem beng a aphai ati a. Aven asem bek in aphai ta, aphai ta. Mihem ahin semdoh phat in apha lheh jenge ati a. Ni sagi ni atha achol jeh a, atoh jou talou jeh a, asem jou talou jeh a kicholdo ahipon. Athilsem abukip phat na, alung nachim a, Pathen ni sagi na kicholdo ahi. Pathen thangvah hen na. Ahile, Pathen lunglhaina le Pathen lung nachimna pen, Pathen kipana pen chu mihem asemdoh chu ahitai. Hilou ham na? Mihem eisemdoh lou jong hi ivet na ahile, thilsem dang toh kibangin eisem pouvin. Eigon dan jong ivet le, thilsem dang toh kibangin eigon dan u kibang pon. Thilsem dang asem dinga hi Pathen in umhen ata aumsah mai jing na. Mihem ahin sem dinga hi umhen ati lou chu. Vana council um ahi. Council member chu hetthei dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen. Pathen thum, thum chu khat. Amaho chengse chu vana hi council tou uve chu. Na, vana council um u. Hiche council a thulhuhna resolution pass chu ipi ham iti ahile, eihon, eiho limin, eiho tobang bangin mihem sem u hite. Amen. Eiho khat, eiho limin ni, eiho tobang bangin mihem sem u hite. Hiche chu vana council a athulhuhna, a resolution, akilolhahna ahi. Thilsem dang kisem dinga hi, hitia kilolna masat chu umlou. Mihem kisem dinga chu um ahi. Hia chu sopipa Paotinghen in la asa a, mihem hi ipi hija, hibanga nagel khoh a, ati lam chu. Sam a hung khup meh toh. Sam number 8, chang 4 a pat na, chang 6. Sam number 8, chang 4 a pat na, chang 6. Mihem hi ipi hija hibanga nagel khoh a? Mihem chapa hi ipi ham hibanga nakhohsah? Nangin ama hi Pathen sanga themcha neojo nakoijin, loupina lallukhuh nakhuhpeh in, jana nape. Nakhutsoh thilsem ho chunga lengvaipo a thuneina napen. Na, thil ijakai abonchan ama kengto teni noiya nakoisoh tai, ati. Sam number 8, chang 4 a pat na, chang 6 min asei ahi. Pathen a thu phattheiboh hen. Ale, langin veuvin lang. Hichun tunin chate ho, khangdong, khanglai ho, veuvo. Chubang lom lom a Pathen in ana sem mihem asemdoh a chubanga kipah a, ajinga ti chu ni sagi nia Pathen kicholdo ta chu. Eden a Adam le Eve chonsetna ahung lhah phat in Pathen akicholdo thei tapon. Adam, hoiya na um hitam? Hoilama um nahim, hoilama um nahim tin Pathen in mi ana hol, ana hol. Sabbath, ni sagi ni jong chu choldona chu ana mang tapon. I Pakai Jesu Christa athi a ahung thodoh kit chu Sabbath ni ahi tapon, hapta nikho ni masa ni. Man, eihon tun hapta nikho ni masa ni kiti chu Sunday khu kisei ni. Israel te phat sima chu Sabbath chu Saturday chu ahitan. Hilou na, tuni di ta chu na. Jing jo khu na. Hi di chu. Hia chu hapta kipat ni chu eihon man Sunday itiu khu hung hitai. Hia chu, i Pakai Jesu michonse, Eden a chonsetna mihem alhah tah jeh chun Pathen acholdo thei tapon. Tuni chan geiya Pathen in michonse ahol thu hi i thupiu hung hi jing jing tan a. Hilou ham na. Ale, hilang chu kasei got ahipon. Tunin gel dinga kadei chu ipi ham iti ahile, Thutah House, Seingai House. Mihem chonsetna ahung lhah hin, Pathen akicholdo thei tapon. Hijeh chun, chonsecha hung peng ten koimacha hilouva ahin boldoh u chonset hin, Pathen asulungna lheh jengin, Pathen akisihsah lheh jengin. Mijong ho chunga Pathen akisih e. Kichen suse ho chunga Pathen akisih e. Tulai veu, vannoi leiset a kichen ase behseh jing tai. Bible navet uva ahile, la ngai tau Seingai House. Bible navet uva, ivet uva ahile, kichen hi ahung sehna, jonthan hoi le khamna thei kiti hin vannoi leiset mihem hinkhoa chan anei tam val teng le Pathen phat hi angahna khat asem ji tai. Eden hona mihem ana sem hijongle, ana koi hijongle, Noah khanga chun Pathen in phat khat chu ana sutop tan, angahna khat ana koi in, hilou ham na. Hiche laiya ana sohcha chu koi ham itile Noah le insung mite, mi get, Noah le a inneipi, achapa te Shem, Ham, Japheth, chule amoute thum na. Abona mi get maimai chu ana sohcha tauvin ahi. Ipi jeh a Noah khang chu Pathen in twi sanglen a ana suhtop jing ham iti ahile, khamna thei le na numei pasal a mihemte alop tan, hia chu Pathen in angahna asem ahi. Abana numei pasal le, numei pasal a thanhoina le, khamtheinan, chonsetna chun vannoi ahin lo kit tan le Pathen in Sodom le Gomorrah khopi chu mei le kah in ahalvam kit tai. Ne thim u kasei chu na. Hiche chonset hi tu khang a jong adim kit tan, veu. Midang jong ve hih tau. Ei society a. Tukum kachena camp mun khat chun kalungthim sukha mama jing, alangkhat na pang kakipah, alangkhat na kalhase leu chu. Ojapu, kei hi kachonsetna Pathen in eingaidam jou ponte tia kigel. Khangdong cha khat. Ajong chu nungah a mobile a hi numei thum hi hoitah a eivetsah. Alim u jong, amin u jong kavet le, ama hi upa khangthah cha khat ahi. Ahivang nungah thum toh kidei nalai. Hiche phat jousea amaho toh kei ki contact jing kahi. Aji nit talou. Aji na hetlou ahi. Ama tukum ahi, Pathen jal in aman Pathen a nasatah a chonsetna in kihetdoh lai in, koima chavoh a kap jong ahipoi. Pathen in ahoupi jeh in ama hi akap tan. Kanun jong achapa hi atahsan tah kahi. Kahoubung min jong kei hi atahsan u kahi. Kajin jong hiti ding mong mong a eigel lou. Kaloi ngaitah khat inneipi toh jong kachonset. Kaji kanit lou dan dan chu midang seida ti, ojapu, kaloipa ngaitah a inneipi toh jong chonse kahi. Adang seida lou ve timin ka mobile nang koma ipi ti, tunin kasei lou vai le kahinkho hi nom lou ding ahi. Kakisih e, oipu kakisih e. Pathen in eingaidam kahetai, kakipah e. Ahinla kakigelna hi, kachonset sangval kasah jeh in, eingaidam e tina thuseina kanom e, ahivangin katahsan e, ahivang kakigel jin. Kei lang kakivet tengle, hiti lom lom a chonsepi hi eingaidam tahbeh dinam ti kakigelna hung pang kit jin. Hichun kalungthim asunom theipoi. Nang anga tah amin jong eivetsah, alim u jong aboncha eivetsah. Apepen a tuni a pat na ka delete ding tai ta aboncha. Oi pu. Nomsa in kaumdan jouse jong aboncha keiya, abona, alima, ka mobile a abona kaumchan jong um soh kei. Hiche ho jouse jong hi tunin hiche lom lom chu vet jong vet nom pon ati, kavet nom poi kati ken. Amavang boi, nalungchang a Pathen o naja a, nakigeldoh thei le mi vangpha nahi. Chonse jongle naote, mi chonse jongle na gollhang ho, nungah ho. Mi chonse alet aneo jeh a Pathen anga kite ahipoi. Itobang a chonse alen chungnung a kigel hijongle, anga aji he a, Pakai koma aphatcha kile thei ho vang, Pakai in ngaidam lel aneilou chu. Hallelujah. Amavang mi sanga chonset aneo jo bangin kigel jongle, chonset a lung akhel louva, ajampi a kiselpi thotho le Pathen anga akilena lung ahei nom louva, chonsetna a itcha jing le chun, mi a sanga aneo pen chi pen tah ti jongle athipi thotho ding. Chonset jongle aphatcha angah ji he a, Pakai koma kile ho, Pakai anga themchang uva, tonsot a hing uva ahi. Pathen thangvah hen na. Angah ji helou ho chu tulai a thi. Camp kibolna hi kavet nai le, camp kibolna a lolhing ho hi kavet nai le, mi chonpha koimacha a lolhing kahe. Chonse pen pen ana kingaito ho mama bou camp sunga a lolhing masa pen hi. I Bible navet uva ahile, i Bible na Pathen thu navet na ahile, Pakai Jesu leiset a len laiya, huhhingna ana mucha, ana kidamsah ho koi ho ham? Ajon pettah kiman numeinu ho chu Pakai koma ana cheuvin. Mi chonsetna mai boipi a, ama chonsetna kimu lou dan thuchun le Pharisee ho chu. Ajon pettah kiman nu ahin kai un Pakai koma ahin kailut uva chu, Pakai Jesun, ei, nabol hoi uve, hou lamkai ho. Nangho tobang hi lamkai dingin nalolhing uve tilou chu na. Nalah uva chonset neilou pen amanu chu songin sep masa pen anti le, koimacha nasei lou. Alhum pen a pat a alen pen chan gei khat khat ajam u chu. Mi chonsetna mai, chu numeinu ajon pet amu uva, ajon pettah ahin man uva ahin kai u chu. Mi chonsetna mu a, mi chonsetna he a, ama chonsetna kihetdoh lou. Mi chonsetna puma po uva, amaho chonsetna kiselpi uva, kichonphatsah tah a Pakai koma che ho hin phattheina chang pouve. Jum thena abonchauva ajam chai uvin ahi. Dilou na. Ara mi chonse nu chu la. Ajon pettah kiman numeinu vang chu, songa selih ding ahi tia, dan thu dungjuia kahin kai uve ti vang un. Koi songa selih mala in Pakai Jesun, keiman themmo kachan poi, tukal chonse kit tan tile, kipah tah a hung kile chu numeinu bou ahi. Hallelujah. Hilou na. Achonse pumpum a Pakai koma che nu bou chu lolhing tah a Pakai koma hung kile. Ipi jeh inem? I Pakai Jesun, kei hi mi chonphate koma hung kahipoi. Na, mi chonsete koma hung kahi ti chu. Ngailut House. Dinam na. Kei mi chonphate koma hung kahipoi. Mi chonsete koma hung kahi. Atidamten louthem angaipouve na. Adamlou hon bou angai u atilou na. Seingai ho. Dina lou ham na. Adam ho hin louthem doctor angaicha pouvin, adamlou hon bou angaicha u ahi. Adamlou puma louthem koma che ho chun damna kimu uva. Kidamsah tah a doctor la che hon ipi damna mu ding. Hilou na. Doctor pu kadamseh jenge, natna dingin luchang nalou neipen kiti le kitoh theilou chu na. O, doctor, tulai ka oi hi, kapang hi ana na jengin ipi ti ham. Kathoh lel val jeng lungset tah in, o, kanatna hi lai don tai ipi kati ding ham. Ijong ka imu thei pon, nom jong kho kamang thei pon. An jong kane ngam pon, thil kaneh jongle anat akhoh in, kalup jongle akhoh in, kadin jongle akhoh in, ipi kati ding ham. Nei lungset o, ati tengle, doctor ten, o, anatna khohse mama lai chu, anatna kihetna, anatna puma, ana puma, doctor a che ho chu, doctor hon, anatna toh kitoh a lou ahin pe u dam thei chu, hilou na. Hilou hai. Dammo jongle, adammo kahi ti kihet lou. Na. Anatna lam kihet louva, kidamsah tah um hon itih chan jongle damna mu lou di chu la. Sikul camp khat na kache ahile, thinglhang lang khat hi o. Kalungset tah khat a ojapiu hi na, a miss nu hi, atui khaina ahung peng thei. Pathen thangvah in amen. Ipi jeh inem, a ojapiu hi mi thinglhang lang chu che kachena sikul chu, aneo aneo chapang chacha chu, class 6 chan gei u ham khat abol u chu, kei kache lai chu. Tulang chu ichan apha tah um chu kahepon. Ale cha chu camp, chulai thinglhang a chu, class 6 sim ho jong chu, dongma nei ngen ngen ta chu. Noise hi tau. Apha jou lou mai thei. Numei khat vang vang chun, gup lang kanei tai ti chu. He, kati. Chapang khat chu amel hoi silsel counseling a hung in tin, "Oi pu, kapeng thah thei hi e," hung ti kit. Alim chu kavet le neocha pah silsel in tin. Kei jong hin kitahsan behseh ipi mong mong asei ham ta. Nangnu in dongma nanei ve ta u kati. "Oi pu, thum bou kanei nalai." Thum bou kanei nalai. Kibeng mang le kalung jeng. Alim chu neocha khat chu o. Nungah lim jong pulou chu mu a, ipi mong mong asei ham ta kaga dai le. Adan chu thum bou kanei nalai ti chu. Chi thum bou nei nu chapang chakhat nu jong chu class 3 ham khat bou hi ve ta. Lungdon um dan chu. Achun class 3 asim a dongma thum anei ta chu. Class 10 asim le ijat a, anga ding tam vang chu tam tho, tam tho vin ti o. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, a ojapiu hin a student ho dinga camp agonpi ahin. Lhacha a ama hi panga twikhai a, toti a che chu twikai a na. Maima thu kisei hi achung langa kilha hi angai ahile, aumna muna um theilou, Pathen ahoupi chu. Bible a Samaria numeinu kisei banga khu ama jong hi, atwibel hi twikhuh a chu adalhah a, apam a sun thip pet ahi a chu, apam a touva thu ngai le, Pathen nasatah a houpi a, atwikhaina muna Pakai koma kisih a lunghei a Pakai ahin bel a, pengthah ahi chu o. Nilhah a hi kho jing ta. Ka kot hi hung kikiu intin ka gin a chu. Ka ga hon ahile, apam a hi numei khat ana ding ahi chu. Ka vet le camper ho ham kati le hilou. Mitlhi pum pum a hi kot panga chu ding intin, o, kisong lel ta a kho. Koi nahim kati le, ojapu, kei kahi. Camper nahim kati le, kahipoi. Ipi dinga nahung ham kati le, ojapu, kasei nom khat um a kahung e. Ka loi khat toh kahin ahile, hung o, hung o kati, ka kou lhon in, taona kanei pen, nasei nom seiyin kati. Ojapu, kasei nom chu hiche hi ahi. Hung lou ding kati jongle hung lou thei louvin kakigel in, kakipah behseh na kahung e. Ipi hi a. Ken tu chung hi camp kagon hi, ka student ho dinga camp kagon hi. Hiche sikul a dinga a ojapiu khat chu kahi. Ahivangin, ka sikul chapang ho dinga kana gonpi hi, hiche camp hi Pathen in kei eingailut jeh a, hiche camp hi eigonsah ahi ti kahe tai. Amanu hi itobang mi ham iti lungset umtah khat chu, Aneipa, neipa nahet u chu na. Numei ho, ipu ipa teuvin nei ana ti uva na. Hia chu, aneipa hin ahel le ama jong hi ana nom a. Ahile, nikhat le kicheng ngei dinga, tahi kingailu ta a, kicheng thei lom jong kihi thou a, nu le pa jong ajada jing ding jong hilou tiu na. Tahi kahung kinop to lhon ahi. Ji dinga tachu lunggel a kahi kapumpi a kahung kigel lha ahi ta. Ahile nikhat le phatecha kicheng dinga kalung kana gel laiyin, Satan in agom koma ti banga chu, chomlou kah in kakidei kati hon na lamin, bol lou lou ding, gel lou lou ding kagel lhon in, kanel lhepnan kahung lha lhon ta. Ahile nao kavop ta. Nao kavop phat in, ahile, tun hichen kapha ta, ahile tua hi ikichen lou ipi bol ding tam. Tu hiti dinmun a hi iti ka um dem tia kasei laiyin ikichen ding. Chutia kalung kagel lhon laitah chun langkhat na pasalpa hi mi kitah lou tah. Adongmanu chunga kitah lou keu jong lou, numei chom khat na hi ana boi. Hiche numei chom khat chu nao vop ta a in a hung thah lut peh uve. Ahile, kachuti chu kanu kapa jong hetlou, midang hetlou, kadongmapa koma kasei man ta. Hichea kakichen lhon ding kagel le, khat jong hung thah lut ta, nao vop puma. Hiche lai kei jong chulai kakichen kit lhon ding chu kagel le, hoilai jum le jachat kathoh da ham, kati. Kei jong kakihet mosah ta. Ahile kalungdon man in doctor a kache in nao kasumang ta. Ka oi sunga naosen chu kasumang tan. Ajo a kasei chu ta chu jingkah a kasei chu na. Chonset nabol hi nasel dinga ahile, chonset khat nabol kit angai kati chu. Akhoh se cheh khat nabol lou le, amasa nasel jou lou ding ahi. Ajon thanhoi selna dinga chu, nao asuhmang ngai ta, tol atha ngai ta chu la na. Chulai chun tol kathat ta. Tol kahin tha jou hin tuvang ilung nauva atan ta kana kingaito le, kajona kalungthim kichat le, nao kavop ma jum le jachat kei le kei kigel se a ka um keu hilouva, tol katha hin kalunggimna hi asang se, asang se jing. Hiche tia kana um laitah chun bol ding het mon ta, sikul chapang ho hi ken boipi ting ta, kahetna khamkham a amaho hi oja kana pan a, chulai sikul chapang ho kana boipi. Ahile tuchung camp hi kavet nai le Pathen in kei a dinga eigonpeh e ti kahe tai. Sikul chapang ho pengthah a chom hita, amanu in jan nilhah khojin jou pehpeh a kipa thusei a hung chu. Tunin athusei kangai laiyin apam a, hiche thucheng nahin man chu kalungthim atongkha e. Nathucheng man chu ipi ham kalungthim tongkha ti ahin sei chu. Mi lah a um le nui tam pen, mi lah a um le kipah tam pen, mi lah a um le alungmong pen le ahithei pen banga um a, ahima vang achangseh a lung agel teng le lungmonna ding, nuina ding neilou miho kalval a mi vangse, mi genthei aumpoi nati chun, hiche laitah twikhuh mun a, Pakai, hiche khu kei kahi bouve. Kaloi ho koma kaum le nuina ding asem tam pen kahin, anui tam pen kahin, akipah tam pen kahi, ahithei pen banga um chu kahi. Ahivang kachanga kaum teng le kachonsetna kamai a alangin, kalupna jouse jong kahen, katouna jouse, kamit kasin jong le kamu soh keiyin, kachon kanam lhah abonchan kamun. Kachanga kaum teng nui ding kati le nuina ding kanei pon, kanui tha bei jin. Imut ding kakigon teng le ka imut asoh teng imut dinga kachanga kagalup ma kahung, kalung kahin geh pat le ka imut tha bei jin. An kaneh kon le an ne dinga kakigon laiyin kachonset ho kagel teng le ka an neh tha bei jin. Hiti hin koimacha hetpi lou genthei tah hinkho kana mangin. Tu chungin kanatna jouse Pakaiyin eingaidam tai. Pathen thangvah in umhen na. Tu chungin kanatna jouse, kapohgih jouse Pakaiyin eingaidam tai. Hoja pu, kakipah val a, kipa thusei a kahung e ti chun jana, camper jong hilou o. Naote, chonset suhgenthei lhagao ho. Tunin jonthanhoi kiti hi, tulai igam u jonthanhoi apung ta. Ahinsa acha, achanu toh jong jong um ta. Achanu kisan ji a nei jong. A ucha cha jong jong um. Lungdon um tho. Dongma, nungah gollhang kihel, kidei kingai jeh a chonse jong chu. Achom in koi tari. Akingai jong hilou, atu tu toh jong mai. Uicha ganhing banga, uicha lhat, kelcha lhat na lha mai. Igam u vannoi leiset, ei society jong ase ta. Mun khat na chu ucha khat, a ucha a jong hi. 2000, sorry, 94, 96 ham khat itile kilom. Khanglai camp khat kanei. A ucha a chonse. Pathen lungset a hiche kum a camp a chu a ucha a, achonse pumpum a kisih a hung pengthah lhon a. Tu hi anaopa jong Pathen lungset in hiche kum a hung pengthah a kon chun Pathen ahin puipeh in alekha simna banban a hung che in tun officer neo khat ahi ta. Tahsa jeng a jong alolhing tan na. A unu jong tu hin doctor nu akai ta, Pathen thangvah in umhen o. Ajeh chu ani ni lhon a, hiche kum a chu pengthah lou hile, chuteni ucha amelset chu kidang mong mong. Koi lah a kithang ding. Ahivang Pathen in aphatcha. Tunin kasei nom pen chu nang jong tu a hi nahinkho a. Tu kiti hinkho nanei pen, tu chunga hi nahinkho kikhel a ahile. Janlhah tama kasei chu, nahinkho a thil tamtah nakhel man ding ahi. Mi minse tah jong chu min pha pen a hung kilen tin. Mi kidah um pen, dei um pen hung soh kit thei nalai intin. Mi losam pen a kihe jong chu, mi lolhing pen hung soh man nalai ding. Tua pat a hinkho, Pakai anga nakile a, Pathen anga nakisuh dih a, Pakai nachonset angaidam a, Pathen dei a hinkho naman le, alosam pen, alolhing pen hung soh nalai ding kati na hi, Pathen thangvah in umhen na. Thil tamtah nakhel man nalai ding ahi. Amavang, ilang hin ve vo. Chonset kiti tulai hi ivet teng le, hiche jonthanhoi hin, chapang lah jong aphatan. Nungah gollhang nupi upa lah titi ta, tulai nupi upa kisan kidei ta chu mi. Aji um a dongma nei um chu mi. Kasei tan upa hi a, nungah hel jong thuchom ta, nupi jong hel kit. Na. Tua kaga phah pu pa khat jong chu ga gel tung. Upa hi chu ahivang nungah hon athet kit lou chu. Nungah thum ving veng toh hoi tah a regular tah a kidei a jong thei nalai chu aji jong um nalai. Aji um jong min he keu ko na. Masang lah chu upa khat in nungah chapang khat akipui chu. Eimi mobile a ahel hel le kinop tu ve. Phai a kisuto va. Alim amu a chu numeinu chun upa hi ti ahet ta chu. He o, cha ijat mo nanei tam? Nacha sei jong le chu tunai kei kigel lha a kaung ate kakinungle lou de tai ti chu. Ajeh chu phat hiti chen hi. Gal a mobile a lungsetna thu asei sei lhon le. Alungset tah ba ta chu numeinu jong hin. Hia chu ipi sei jong tunai kicheng dinga nei kou ahin, kanom e, kakigel lha a kahung ahitai. Ahivangin, ji nanei tai ti kahe. Ahile nacha ijat ham nei seipeh in. Abona sei ngam kit lou nalai. Adoh doh doh phat, adoh doh. Adoh doh jeng phat na chu li kanei tai. Li nei jongle mi kigel lha ahung kai tai ti chu ahin jui ta chu. Ajui ahile, a in u agalhun ahile, achate chu gup chu. Lamkah lah chu ni ana pen be kit. He, kati. Pungkah ni jong lut lou mai thei chu mi ni ana pen be kit. Lungdon mana. Tulai mobile a setna kiti ivet teng le, John Thanhoi kiti, tila chun screen lentah a na min, cinema ana kap tho chu, film jong. Chujouva hung neo deu kit na video hall hung lhung kit na. Cassette jong chu VCR ti ho ipi ipi ham na. Ti ho hung kibang ta na. Tua chu ti ho cassette jong chu the tho a kijil jong angai kit ta hi. Tua chu ahile, o, akikoi neo neo che, neo che na. Thil neo cha cha mai chi neo cha khat na jong hi. Leiset chunga apha, aphalou, dimset na kihet thei ta. Tulai chu ajong nom dinga chu in khat khel khel jong che ngai talou. Min, o, asunga thil adimset na kikoi. Tu eiho khang hi khang vangpha ihiu chu. Eimite film khat chu kavet le, Khang Vangse kiti khat umin. Nana vet kha ve. Kei kana vet chai kei hi. Athonau chu phailei khat atho chai kei hi. Khang Vangse kiti khat na. Tijat chu um, nuijat jong um tho. Ahile, kei jong chu a film min chu mel gimnei kasah val chu kavet mong mong hi Khang Vangse chu na. Ahile, hicha kaga seinom chu ipi ham tile, khang vangpha ihi ve. Tulai khang ivangphat nau chu ipi ham iti ahile, computer age, ahilouva le, tulai mobile khang na, digital era na, tulai ivet teng le mun jouse, leiset chung hi anom mong mong tai. Vannoi leiset hi na mobile jong neocha na kichoi tan. Apha jong na ve thei tan, ase jong na ve thei tan, hilou ham na. Tu lam lam bon hi ei society jong hi, Pathen jal a Pathen thun ijat ham khat ahin thu jo a, lhagao le tahsa a, tahi nidang sanga hung pha jep jep khangthah jong chu atam jo hung um thei tai. Anu apa sanga lhagao mi jo gollhang jong tamtah um tan. Anu apa sanga lhagao mi jo nungah jong tamtah um tan. Ahivang gamsa sanga ngol jo jong kibe jing nalai. KWS Shillong 2012 Youth Camp iman jou u report kana jah kakipah na lentah chu Pastor Seiboi in phone bol in, Evangelist pu, i camp u nom kasa lheh jeng uve. Hiche camp jouva thil kikhelna chu, tila neocha cha thilse ana bol, group neocha cha thilse ana bol, ana kiloikhom ijat ham khat hung chun, tun pressure cell atiuvin, aning aninga taona group hung sem tauvin, chulai chun kei jong taona a eikou jing uvin, kana che jing tai tia camp jou songa report ahin pe chu, Pathen thangvah in hen lang na. Chuteng le akum kit result 12 ho, chuteng le adang dang, BA ho, result ho jong chu ahin phon chu. Kum dang sangin tukum sunga camp jong Pathen phattheiboh a lhagao lam keu pon tahsa lam aga kamu uve. Khangdong ho nidang sangin, result hung a uva le a result ho jong kum danga sanga hoi tahtah kamu uvin kakipah uve ti chu. Pathen thangvah in hen lang na. Ahinla kasei got chu ipi ham iti ahile tuni hin. Tulai khang hi khang vangpha ihiuve, mobile khang. Gasei dinga chu, tila chu, Vahneikim ten bu aneh diu ahile, anu chu kemcha hung dingin tin, Va, Vahneikim! Va, Thangminlen! Atiu chu ona, chulai chu na. Tila mi ho jousen, Thangminlen ten an aneh diu tai ti mi jousen he. Koitama kihon man lou, akil thip mama le ga kihet mosah tah ga nai thei ta chu na. Inko jong le ga neh pai pai thei dinga khu na. Tulai chu um kit talou chu, i khang avang phat dan chu. Hello, boinu, hoilai na um am? Ngo bou an neh ding kati tau, ti jong nei thei chu na. Anop dan chu. Ahilou le, tou mun a jong. Ngo boi. Ka ngalel tauve ti jong le. Chom a chom SMS hung thot jong le, kihe thei mai jin. Koima agin jong ja chom talou nati lou na. Anop dan in. Leiset in akhut in akichoi tan. Na pon noiya jong na kikhu khum vanga, leiset chung toh na kihou thei ta chu. Latrine a jong, bathroom a jong, na bedroom a jong. Langkhat a chu anop anop mai vangin, langkhat a chonset bolna dingin jong chance atam lheh jengin. Nati lou na. Tulai i vet teng le, langkhat a gollang ho na chih thei diu chu naote. Mobile a internet na kijoina, numei lim nal tahtah hung na kidownload ho khu. Mobile a nal tahtah hung kithot ho khu. Tehse hatu bei ho jaolou ahi chu. Samkang jong jaolou, akon belbul jong jao hi. Sanpong helhel. Na. Amel i vet jongle, lungthim tahsa ngaichat supung thei mama ngen ki hung kipost ahi. Numei pasal hindan jat chom chom tampi na kidownload ahilou le hung kipost ho na vet ahile, apha sangin aphamo atamin. Hiche lah a hin, golhang aphatna pha khat jong vet lou ding, vet vet la, pon noiya vet vet na. Ahilou le khat toh kihou, mobile a kihou hi apam a lim kimu lou hintin na, ti chu kimaito lou hintin na. I o sesa kihou hin ti sei ngam lel umlou chu. Golhang nungah khat koma atou le kithing sep sup jong chu. Apam a kona sei le anop nop sei thei chu. Na. Numei jong chu tabang. Hiche a hi mobile khang hung hita in ahile. Hiche khang hin ei khang ahin phah hi langkhat na ana vah jing. Tila chu keiho chapang kihi jongle, keiho golhang kiti le, nungah kahel uva chu. Golhang ho bang khat a chu nungah ho, in vel a ga che uva side slip ma. Aga tiu jongle. Ahet thei u chu, na. Tulai chu jong chu ngai talou chu mi ging lou va jong mi kikouto thei ta na. Kithotto thei ta chu. Hiche vetna hile, kasei nom chu ipi ham iti ahile. Pathen neite dinga chun, i mobile ho chun thilpha tamtah i kimu thei nau hi. Koi hi lhagao mi hi a. Koi hi koi ham ti thil tamtah i khodoh thei nau chu ahi na. Hijongle Pathen neilou le, achavai ding le, chuteng le, amilou ding ho, Satan in suhsetna dinga, Satan manchah phatah jong ahi kit in, amang them lou dinga kati nei chu na. Numei pha tamtah ngol lou a. Aching di tamtah mi ngol soh a. Lekha simdoh di tamtah sim chavai lou a. Mi pha ding tamtah mi se soh hi i vet teng le, hoiya kon ham ti le, na mit vet. Na mit a na mu pa hin na lungthim attack abol in, na bil a na jah jah jing, thu phalou na jah jah jing pa hin na lungthim a convince in, mit vet phalou na vet vet jing pa hin hiche lang na lungthim hi ase lama a convince chu. Na lungthim aset teng le na chondan asen, na chondan aset teng le na losam in, na losam teng le na lung aneo in, na jachan, hilou doh na. Mi alosam jeh a kipah kahet lou. Hia hi tunin John Thanhoi kiti hi golhang khat ipi sei, golhang chapang khat, "Oi pu, kei pengthah thei ponge." Ipi ti dan a, kasunga thilha chenge. Na lim lim toh thilha chen chen a na kilona. Ipi sei ham iti ahile aman asei chu tua kasei chu. Cinema khanga, cinema kapate khanga cinema hall kana nei chu. Ahile cinema hall hung bei deu deu kit ta, video hall, hall neo hung tam tan na. Video hall hung kit ta le. Ken jong kahin kap thei ta. Inson tin TV hung kit ta. Ahile gangtah in mobile in igamu achup ta. Tila, vannoi leiset a hi nahet thei soh kei diu thil khat chu ipi ham iti ahile, special kiti hi apha khat cha umlou e. Numei jong special hung kihol ho kha apha lou pi chu. Donthong special nahol le, apha sanga phalou tam. Atahsan a. Leiset chunga special kiti hi apha lhom a lhom. Cinema hall a kikap lai, video hall khang a chu special kiti khat hi pung 9 jou a kikap khat um ji chu. Hiche ho chu a special mo dan chu la a la di khat cha um lou chu. Athang adol a hinkho mang mai. Hiche jeh a chu kei toh, tehse khat toh, ati chu. Tehse khat jong a, ka video hall a police hon eimat lou e. Tehse pu khat toh, ama toh, chapang phabep hi. Special, mi thip pet tah a sun thip a na. A timing kipe lou lai tah in a chu ka kou a phabep in, mi phabep in ka vet u le, police hon eihung suhdoh uva, eimat uva, jep a ta eijep. Ahile tu chu mobile khang kit a mobile a. Tila hilanga ka kap ho chu tua hi ka mobile a adim adoh a um kit le. Niseh a cho cho jong ngai talou va, hita hi. Bazar a ga hol jong ngai talou va, hita hi. I ki download nom chan download thei dinga hung um kit ta. Hiche hung hi kit phat in ka mit nai tai ka vet ka vet, numei pasal athang thang a um noi, ka vet ka vet le, numei ho jong hi hoi tah tah smart tah hung kisem a hung vahdoh ho jong hi akeng chang chang a ka mu hi. Hia chu kei ka mit hi, ka sina ka hal mi ka vet le, na tai naked na, akeng chang a vah le a ka mu in, ka lungthim hi apha thei poi. Oja pu kei pengthah thei ponge, ka sunga thilha cheng e. Ala thilha pu nei ta chu. Lungdon, lungset jong um kasa hi. Na pengthah nom nang, ka pengthah nom a oi pu, ka mit ka sin jong le ka mu tho tho ti. Taona ka man le chu chu ka lungthim a aban ban a serial by serial a na ta chu kitol mai mai. Hiai ka mit ka sin le thei lou, ka tao le thei poi, kei pengthah thei ponge ti chu. Nuijatna sei pon aman, eihon iga gel a nuijat um tah thil a kila chu. Ama hin nuijatna sei pon naote, ama le ama kigel dong ahi. Ahi chu hiche setna lampa chu kichim se val jing. Numei aga man a, alo khat toh ajong ajel a, tahsa tah a ga se jong hilou. Alungthim pumpi hi na. Hiche chun apum a lui. Chuta mi hoi a, mi deithei a, anop ning a ga se jong chu hi dih kit lou, alungthim pumpi. Ka mit ka sin jong le, ahi thei poi. Mitlhi soh le va asei hi, taona ka man pen bou. Proverb i vet tin le, chapa, my son, give me thy heart. Chapa, na lungthim nei pen. Alungthim apeh nom chu eiva pe thei lou. Ama le ama hung kilungdon. Lungset vang chu um lheh jeng. Hichun tunin, jonthanhoi chonset kiti hi Bible in mi jong ho chunga Pathen akisih e, ti vang i geldoh ka nom e. Hijongle, ajon pet a kiman numeinu banga chonse hijongle, tu hijongle Pakai koma, Pakai in hoilama um ana him ati, achonse penpen jong Pakai in ahol jing lai ti vang na geldoh ka nom e. Na, tu chunga hin i Bible i vet teng le achonse penpen nu chun Pakai ngailutna hedoh tam pen nu ahitan, Pakai anga kipah pen nu ahitai ti chu. Ama vang Pakai in chonset ngaidam lel anei poi, angaidam theilou chonset anei ji, Seingai House. Pathen in chonset ngaidam lel anei poi, ama vang ngaidam theilou chonset anei ji. Angaidam theilou chu ipi ham, achonset jampi te angaidam thei poi. Akiselpi te angaidam thei poi. Alungheilou ho angaidam thei poi. Ama vang itobang chonset le ngaidam lel anei poi. Samaria numeinu tobang noti ji nga neiya ji tum umlou. Noti ti nei chu la na. Chutobanga numei jongnu jong chu Jacob twikul a Jesu toh kimutun. O, achonset aseidoh tan. Achonset lung akhel in Christa kisar in ahile, amanu apengthah tan. Bible a, o numei missionary mantam pentah nu chu hung hi kit tin New Testament a Pathen thangvah hen na. Ama jeh a, amanu Samaria khopi sunga lhailutna hung uvo, Nazareth Jesu na Pathen chapa chu kamu tai tia, aga kou le mi tamtah hung uva, amanu jal a mi tamtah hung pengthah u chu la tulai pao le. O, mi tamtah in Jesu kimu chu. Numei, keiho tah in Pakai chu kamu tauve atiu chu. Nangin neiseipeh jeh seh ahipoi. Ahung uva Pakai Jesu anga, Pakai ahung mu chet phat uva, Pakai ocheng aja chet phat, ahet chet phat uva, keiho tah in kamu tauve atiu chu. Mi tamtah huhhinga puilut numei evangelist, ahilou missionary mantam pen khat nu chu ahitai. La khat kasah nom e. Na. La khat sang e o. Non action tho vin lang. Anina kahin seinom chu, chi khatna, anina chu ipi tai, Bible chu gave ti mo chi kahin sim e. John Thanhoi. Anina chu ipi tam? Hang. Thenlou, ati chu na. Thenlou. Chonset. Vangam lut lou ding chonset. Bible a hung kijih anina chu. Koimacha hil louva ibol doh u chonset anina chu thenlou chonset. Thenlou akiti ahile tulai hi. Kampao a thenlou. Kampao a thenlou nahet navai. Hanset iti ho. Jousei kiti ho hi kampao thenlou na. Na. Jou nasei kha vai. Oi, pu ti ho pen ta che. Che na. Ti them them. Iron ba dana kagel e. Hanset kiti um chu na. Hanset nahet nave. Kahang khai ti sese nakhut ga dom ti. Wo henu. Nalolhing uve Shillong te. Koi tavin. Eimite hi hanset kihat. Iloi khat toh iginchat lou beh mun khat a ikimuto le. Henu, Lhingboi. Nadamna Pathen thangvah me ti umlou. Ui pi, hilai tai pi ni boi. He kate, jong, hilai tai pi ni bol jong. Adan chu ki welcome na hi chu na. Aloi agol toh, akimuto, aginchat lou lai kimuto le. Henu, Mimin. He kati kidang nave lai kimuto. Pathen thangvah nave na hung o. Pathen thangvah chibai bol te nadam nam ti umlou chu na. Lai ta, na jong san ni na ba. Nga kinal sa ke ke. Na. Lungdon um chu. Eimite hi hanset. Han na jong kihou chu. Mi bang khat lou anu kisan han khum jong um e. Naote. Napa, apa vo jou, apa sukap jou, anu senthip jou, anu sulhase jou kiti hi chanu chapa lolhing ahipoi. Apa sen lou hela, anu khatvei cha sulung na louva, alunghin hola, alunghin tohdoh jou chapa chanu hi, chanu lolhing, chapa lolhing kati ding ahi. Amen. Hoi Pu Helun. Kapa hi, kapa dinga achapa kahi a, achanu kahi hi, kanu le kapan, Boi, nang chanu kanei, nang chapa kanei hi, kakipah lheh jenge, kavangphai. Ati kha e ti sese, nakhut ga dom te mu, kiphalam louvin. Kanun, ahilou le kapan na, Boi, nang chapa kanei hi. Ahilou nang chanu kanei hi, nanu, napa, vangpha kakisah e. Ati khai ti sese nakhut dom te mu. O, Pathen phattheina boh, koi lhon u boh. Eiho te hi inu le ipan boi jong kichang be lou chu. Letkhogin, thilha, jong, nang kahin tai kakisih tave. Kikithidoh le tile kikithidoh theilou ati tama chu. Tichu eimi min kahin min phah ji bouve. Na min u jong kahepon. O, akibang um ahile, nopmo nasah lou diu, naote ho. Na, eimi min kahin lah ji bouve. Kagel jin. Tukum, ti ding ham ningkum ti da, tukum New Year program a chu na. Dimapur a hin, Dimapur town, eiho Kuki Christian Church, KCC a khun, New Year program a kahung in ahin. Chulai tah a thupi a ana koi chu, hitia New Year program hi vanga chu Revival Crusade program in ana koi un. A program min a chu Dimapur Christian Church insung camp, inko camp ati ham ana hisah un. A thupi u koi chu na insung mite kisemtup tan ti khu ana koi chu. Hiche thu kahin sei lai in kei jong nasatah in kalungthim a hin Pathen eihoupi. Nikhat jingkah, jingvai khat thu kahin sei chu hitia kahin sei chu, sopi, tuni thupi diu hi na insung mite kisemtup tan ti ahin. Ahile kei tunia chulai a kalah nom chu insunga nang ipi a napan em? Na insunga dinga nang ipi a napan am, boinu, ahilou le boipu, ahilou le henu le hepa, insunga dinga nang ipi a napan em? Kinah kisau kondohna pen nahi. Ahilou le insung a kinah kisau ho sucham pen a napan em? Nu le pa dinga imut nopna nahim, imut theilouna nahim? Nu le pa dinga an neh tuina nahim, ole an neh tuilouna nahim? Ahilou le nu le pa te naji a dinga itobang inneipu nahi a, itobang inneipi nahi? Nang pa kana hi nachaten kakipah e ahin ti kha diu hinam? Nang kanu nahi ka, kavangphai tah ichaten asei thei um? Ahilou le chate, inu le ipan bo, nang kachanu nahi hi kakipah e. Nang chapa kanei hi kavangpha nalom lom e ati theina chanu nahi. Ichate, tunin naote nagel diu kadei chu, nang nahung pen nin bo, nanu le napa kipah in, napi napu akipah in, napen hepha jouse, nani nagang insung mi akipah soh kei jun nahi. Hilou ham na? Nahung pen lhah nin, chapa, nang nahung pen nin napa akipah e. Nanu akipah e, ipi jeh a kipah ham? Nang nahung pen in nanun thisan tampi seng hen lang. O, hijongle napen a, nang nahung pen ahetna kipah ahi. Leader pu, ucha ijat nahi uvem, nangho insung? Mi gup na. Ucha mi gup nahung pen uva hin nasuhmil lou dinga kadei chu, nang nanun ucha gup ahin sunga hin, eiju insunga dinga nanu hi gup vei athi ti nasuhmil lou ding ahi. Nungah ho gel leu chun nageldoh diu ahi boi. Numei in nao khat vei anei kiti hi thi khat achai ahi. Avangse bang khat loi chu anao neina thi den jong mi um ahi, dihlou na. Le hindoh but talou thi paipai tamtah. Ucha mi gup napen uva le nanu hi nang uva dinga gup vei thi tia, alhom pen a gup vei thi ahitai. Nang mihing khat a nahung pendoh na ding ahin nanun thi khat achai ahi. Ngailut House. Nethei nau. Nunnem House. Leader nu. Di nasah na. Numei in nao khat vei anei kiti hin, hinkho khat achai. Anao neina kiledoh, hingdoh but talouva thi tamtah aum ahi. Chuchu ahile kei kahung hindoh na ding ahin, nang nahung hindoh na ding ahin, nanun hinkho khat alhai ti vang nasuhmil lou ding. Thisan tamtah asen a. Natna tampi, natna Bible a, natna gimnei tah a kisei lah a, naoso nat pangai lou ong na. Numei naoso nat gimnei tah chu, nang nahin na dinga nanu nathoh a. Thisan tampi asen a, hinkho khat achai. Abang khat loi anao neina thi den a, hindoh but talou. Ahijongle nang nahung pen a chuchen gei nanun genthei thoh jongle, nahung pendoh nin e, nao nei te, nao peng tai, sopi nanei tai, nana vah tai. Pasal ahi ati jongle, chubang lom lom a lela, nanu chun, o, nuimo sasa man deh duh jongle, anatna chu thu, anatna chu dam ahilou. Ahivang akipa jeh a chu anatna sumil hel khop in, nuimo sasa anu jin ahi. Nuimo sasa anu jin. Anatna chu bei ahilou pi, anatna chu nang mel amu jeh a kipah aval na. Akipah val jeh a, nanga kipana la. Nang namu a kipah le chu lena, anatna lam pa jo, neo jo a agel jing. Nuimo sasa nu ja mitlhi puma, thisan naisan lunga. Ahile chubanga nang nahung pen nanun thi khat achai. Mi nga mi gup pengte, mi sagi pengten inu eivah dinga gup vei sagi vei thi hitai ti nageldoh kha em? Nadammo a lang ngai tau, hei, nuina di kasei lou lang ngai tau boi. Nadammo jongle nang natna sanga, nang nanatna hi a degree kiti ding le 100 la 50%, 50 degree nanatna chu a nathoh lel dan hitale, nang thohna sanga nanu thohna sang nalai. Heno ana nati a. Nangin heno ana vale nati hin. Nanu hin athisan jam khat hung kang man a, mitlhi jam khat suhdoh man, alujang a pat akeng toh gei sa man ahi. Ajeh chu, inun, ipan, chapa nang napen nin napa akipah e boi. Hichu napa ipi nakipah am tile number one, tuvang eithakhel ding chapa kanei tai. Itha lhom jing ti jing ta jongle, eithakhel ding. Anina, eivah ding na, eivah ding chapa kanei tai. Chuteng le kaphunggui, kakhanggui kijop be na ding chapa khat kanei tai. Kithi jongle eivui ding. Tuvang kathi jongle eivui ding chapa kanei tai, tile nanu napa lungmong a kipah ahi. Chanu boi, nang nahung pen nin tehse numei secha ti jongle, nang nahung pen nin nanu akipah e, napa akipah e boi. Ipi jeh inem? Nanu, o khai, kalunggel seina ding, kalunggim, kalunggam, kalungkhamna, kakipana jong seina ding. Pasal ho koma hi nu le pan lunggel tampi, numei koma sei banga sei thei lou chu. Numei dih dih hin numei koma ma lunggel asei le lungna chima sei thei chu. Hichun tunin, anu kihi jongle kanatna einat huh ding le kathohna eithoh huh dingin tunin, chanu kanei tai, ati a, nanu kipah in. Nanu le napan tuvang chu chanu kinei tan, eijen ding na, eisasa ding chanu kanei tan. Chutile sopi eilampi be ding ti chu, ji nahung nei uva ahile, insunga dinga sopi jam khat nalam be u chu. Hilou na. Hia chu sopi eilampi be ding kanei tai tile, achaina ipi gel ham itile tuvang kithi jongle, kakong panga, kalong panga hung touva, heno, hepa, ipi dinga nei dalha hita. Nang nom lou le ken koi heno kate koi hepa kati ding ham ita. Ei it chata, ei ka lun lun ding le, ei it cha mama ding chu tunin chanu kanei tai tile, nang napen in nanu akipah in, napa hung kipah thotho. Ahile chate bang khat loi bou, Pathen pang lou a hinkho naman le, napen a nanu napa kipana hi akichaina hi mai. Nalet cheh cheh le nanu napa kipah cheh cheh, nalet cheh le nanu kap tam mai. Nalet cheh le akah a kibe be mai hile vang chu, napasal poi. Napa nasen kap jou jeh a ken nang pasal kati lou ding ahi. Apa kal a anu lunggim a kal he do. Kap hih in pa, kap hih in, nacha kei ka um nai. Ipi nalungkham ham, nei taopeh in. Pathen bel leu hin, nikhat le keiho jal a nomna in sah ding nahung kiledoh ding ahi nu, lungneo hih in tia. Anu kal lai, apa kal lai, lhembi jou, nungah gollhang hi chate, chanu chapa lolhing iti diu ahi. Amen. Hilou na. Apa sen thip jou ho hi ken mi pasal kati poi. Nanghon nasen uve kati poi boi. Nasen pouve jong kati poi, ken kahe poi. Igam u kasei. Mi alet cheh cheh le apa kipah cheh cheh, anu kipah cheh cheh. Nang nalet cheh cheh nanu imomo deu deu, napa imomo deu deu ahile vang chu gel phat kit na um kasei. Boi, nanu hi, nahin sunga bou nanu hi ding ahi. Ahin sunga bou nanu hi ding ahi. Athi teng le nanu hi talou ding ahi. Pengthah hile Pathen cha, vangam cha hitan tin, pengthah lou le damun cha hita chu, nangnu keinu hi talou ding chu nati lou na. Ihin sunga uva bou inu le ipa ding. Ningkum in jong khat katoh kit lhonin, 2004 in jong khat katoh in, mi khat kasei ding ahi. Anu jong henu tilou, apa jong hepa tilou. Kipasal sah tah. Kei kapohnat val a boi, achamai bei jong naphah jou lou nang hi, nakichih sei. Hoi pu, iti lom lom chu neiho hin ta. Kahou nge dam, amai bei jong naphah jou lou hi kati chu. Ajeh chu anun hung in atile, hilanga che, che ho atile che teitei. Anu pao helou chapa hi chu. Achamai bei, anou naphah jou lou nang katile. Hiti lom lom chu neiho, anu jong henu tilou, apa jong hepa tilou. Chaten boi, nanu hi nahou seh le henu kagil akeh le. Henu kadang achai, henu kakipah e, henu chuchu kadei nati. Henu, hepa nati jing hi nanu napa energy kibe ahi. Amen. Chate bang khol anu jong henu tilou, hepa tilou, henu kiti ipi tina ham? Henu ham? Henu ham? Hang. Ngai hoi chong. Henu ham, henu ham? Henu. Nu jo. Henu na. Di nam bo. Henu ham, henu ham? Hang. Henu na. Hilou nagel diu kadei. Di ahi boi, henu ahi. Ipi tina ham? Hepina. Khotona dimset minu tina ahi. Nu, pa kiti, henu, hepa kiti. Hepina adimset, ngailutna adimset. Achate dinga imacha it neilou. Ahinkho jong itlou, aphat jong itlou, abol thei jong itlou. Imacha it neilou, achate a dinga thingama panla chu henu le hepa ahi. Hilou na. Nanu napa ngailutna helouva, midang joh ngailu joh chate nahi le vang, nang khangin jong ana ve o. Nachaten nang nahin hetthem lou mai ding ahi. Hia chu anu jong henu tilou, apa jong hepa tilou. Chi gollhang chapang pa hi. Boi. Gel pha kit in, amai bei jong napha poi katile. Lunghang in tin. Nanu henu nati, nanu napa adam nam katile, adam e oi pu. Adam le nanu napa nakou tile, henu hepa nati ji nam kati, kati he. Ipi ding nati lou ham katile. Oi pu, iti he le inu ipa chu la. Thi le nakap dem napa. Nanu thi le nakap dem kati. Kati oi pu, inu ipa thi a koi akap lou um da ham ti kit. Iti nakap ding ham? Vo mihem. Nathi hitai mo? Nati da ham kati. Henu kati de. Boi, nanu athi jou teng le henu nati a, nanun imacha la ja tapon tin. Nanu nadonbut tapon tin, pah la kipah tapon tin. Nadam sunga henu nati teng le hepa nati ding chu ahi. A chamai bei iti ho jong ahpi in, anoute ahin puidoh a, neh ding khat amu a le kak, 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 kak ati le mi anoute ahin del jeng khu la. Aneh kim tuh lai tah uva, mu ham vacha lem khat chung langa hung len le, kau ati kit le anouten, hoilang ham, nang noi ham, in noi ham na, mun thingphung noi adel jeng u chu. Api o ahet u chu. Nang chapa kum hijat hita, nanu o jong he nailou, napa o jong he nailou. Nang hi achamai bei jong phajou lou, ganhing sang ngol jo, gamsa tia la sempa nasem chu kibang bang nahi kati. Kichehsah hih in kati chu. Pathen in ahoupi naote amapa hi, a camp min u chu Khahdohna Camp tin amin sah uvin ahi. Hiche Khahdohna Camp a khangdoh masapen pa chu chu ahi. Tua kasei pa hi. Pathen in kidang tah in ahoupi in, kap lulu na hunga eikol jing. Hoipu, kakipah e. In kache nom e, neisol thei dem ati chu. Kavet le Pathen ahoupi ti kahet a chu che tan boi, kati chen kati. Ahouin u chu khonah lang pen tah ahin, houin mai chu lamlen khat um inte. A in u chu amaho in kho tah pen pen hi chu. Anu hin houin a miho tao gin, kah gin ajah le, ahile kei chate itobang dem ata, in a kona hung doh a. Anao neo pen ahin kipoh a, houin lang ajot hi chu. Achapa hi houin a kona kapdoh a, houin mai lamlen chu ajot suh a, in lam ajot hi. Anun gal a amu a ahile kidang asah a. Kachapa hi agitlou mi hiche mingol michavai pa hi. Oja ho lung ato lou jeh a ahin voh uva, ahin deldoh u hinte tia kana gel ahi ti chu. Ahinla, kholai lungtah a nu amu mu chu, Heno, atile. Anun hoiya kaum ham kahepoi. Kachapan Heno eitina hiche chu amasapen kahet ahi ti. Heno, Henu, nei ngaidam o, nachapa athah kahitai tile, anu toh achapa chu kholai chunga kikol tolna lamjet lamvei a hon amo vet nauva, akap lou umlou, abon a kap jing. Achaini jingkah in, hichepa chu testimony sei masapen ahung hin, Sunday jingkah ahung hitan. Hichea chu camp a panglou numei khat hung kai chu chuni jingkah ahi. Camp mo mo ana panglou, Saturday jana hi boarding a kon ahung doh a, Sunday ni a hung kai chu. Hichepa testimony angai a, aloite testimony angai le, anu koma tou nunga achapang nu chu koi tou thei talou. Heno, ahile kaloite. Ipi amu uva kikhel uva, kei tua iti tai kaum ding tam. Heno, kei ipi kati dam atile. Anu thoh jou talou. Houin sunga nu chu lhon a kikoi lhon a kap lhon ta. Aloite ana het phat nauva pon aval behseh un tin angong koi un. Akapi tan. Thusei dinga kei katou chu chi jingkah. Thu kasei tapon, sopite. Tuni thu sei talou diu chu Pathen in thu sei tai, kati a. Kabonchauvin taona kamang uvin. Khatvei cha thu ngai jong hilou. Sunday ni jingkah houin hung kai nunga chapang nu chu. Lhingcha kiti ham khat chu. Ama chu Sunday jingkah hin ahung pengthah ta. Khatvei cha class ahung jaolou ahi. Pathen thangvah hen lang na. Kasei got chu tunin naote ho. Nang nahung pen in, numei nahung pen in boi, nanu napa kipah e. Pasal ipen laiyin inu ipa kipah e. Hichu eithakhel ding kanei tai tin, eivah ding kanei tai tin, kaphunggui, kakhanggui kijopna ding kanei tai tin, kithi jongle eivui ding chapa kanei tai tia. Tunin eiveng ding le eisuhat ding kanei tai ta. Kisonpi ding le kineppi kanei tai ta. Napa nanu akipah in. Nang le tunia hi, nanu a dinga lupna nom pen hi, nu le pa dinga lupna nom pen hi ipi ham chate. Nu le pa dinga mattress, ponpha anom pen hi. Chate, Pathen dei le nu le pa dei a hinkho aman u hin nu le pa dinga lupna nom pen ahi. Amen. Nu le pa dinga lupna nom lou pen hi, chate hinkho set ahi. Nanu napa dinga vitamin hoi pen, energy hoi pen chu chate hinkho phat ahi. Nu le pa dinga poison hat pen ipi ham ti chate hinkho set ahi. Pathen nasempa, Pathen nahet louva, nahinga nanu napa dei helouva, kichehsa tah a, nangma nop bep a hinkho naman hi, na Pathen nadou keu ahipon, nahinga nanu napan, nahing laiya apul adouva, gol a chang gepna kiti chu. Nu le pa thisan chop kang. Insunga ding nang ipi a napan em boi? Nanu a dinga ipi a napan, napa dinga ipi a napan, na Pathen a dinga ipi a napan am kati chu. Nungah gollhang ho, gel uvin chate ho. Tuchan gei Pathen lungset nadam e, mel kikim, mit kikim, ha kikim Pathen nakoi ji. Kum ijat Pathen thina thei tamtah kon naveng e. Hile kum ijat Pathen in na inven sunga hi, na Pathen a dinga ipi nabol doh um am? Seingai House. Pathen a dinga ipi nabol doh um am boi? Thutah House. Pakai dinga ipi nabol, kum ijat Pathen nahin pui sunga hi, na Pathen a dinga ipi, na Pathen kipana in ipi nabol doh um a? Nanu napa dinga kum ijat sunga ipi, nu kipa, pa kipa in ipi nabol doh um a? Nanga dinga imacha kibol doh lou, nanu napa dinga phachom lou, na Pathen a dinga phachom lou, houbung dinga phachom lou. Melma Satan mai kipana mai hinkho mang hile, imang khel talui, imang khel talui. Tunin gel phat nop um kasa lheh jenge. Nanu adam nalai le navangpha e kati chu boi. Tu chunga bolkhel tampi nei jong chun nu napa mitmu, Pathen mitmu bolkhel jeh. Nahingsa a nanun, nang jeh a bu sa le nga tamtah tah ni a-oi ava e, naote, ahivang alungthim ava poi. Lupna nomtah a lup lai un, amit asing uvin ahivangin, ahinnau akicholdo poi. Atahsau alum un, amit u asing un, alungthim choldo lou e, nang khankho tona. I Pathen jong chu tabang ma chu ahi. Tunin i Pakai in hoilama um ana him ati hi. Na umna hi hoilai ham kicheh tah tuna nangin nasei ding le ipi nasei dem? Pakai, jonthan hoina muna um kahi. Kisel, chonsetna kiselna muna ka um e. Kajam e, tuchan in na anga kajam e. Chonset setna dingin na mitmun chonset, khohse cheh cheh kabol e. Iti diu ham? Sopipa Nehlal lasa tamin kisel phat hitalou. Ki-im phat jong hitalou. Jam phat jong hitalou e. Pakai koma, ihina dungjuia Pakai koma che phat joh ahi. Pathen thangvah hen na. Hatnu kiti khat ahung pengthah in. Ahung pengthah a testimony sei dinga pulpit a hung dindoh lai in, asei thei pon, anu avet le um talou. Apa avet le um talou. Midang hon he no, nei ngaidam in. Pathen kachonset, ei ngaidam ta. Pakai nei ngaidam ta, he pa, nei ngai, ati chil chil ama dindoh le sei ding helou. Pulpit hi akikhap in akap den ta. Nasei nom sei jo, hatnu boi. Nakipana sei in kati uva sei thei pon e. Ve, mite akipana ahetpi ding. Anu apa ama kei kakipana ahetpi ding umlou khatna. Anina a kaven tunin. Kapa damna lai le koma seinom kanei je, ngaidam thum le tampi kanei je. Kathum man poi, he pa, nei ngaidam in ati. Ahivang apa umlou. Anu akou le anu jong houin a kimel lah talou. He no ti jongle, apa athisa alai avou jang nat toh, anu hing keu kouva houin a kithah talou minu hi kit le, aven na vang chu asa lheh jeng in. Apa thisa puldou hung kilang ta, anu hing laiya apul hin dou kit ta. Ahijongle tunin, eiho vang chu bolkhel suhkhel nei jongle hin, tuna Pakai koma nakisuhdih le, nanu napa anga kisuhdih thei dinga na um nalai le, mi vangpha kahi ti vang sumil pou te a. Hilou ham na? Hichun tunin chate ho, KWS Shillong khanglai camp chate ho, giltah in gel kanom. Nu le pa dinga vitamin pha nahim, ole poison nahim? Nu le pa dinga lupna nom nahim, ahilou ahile imut mona chapa chanu nahim? Napan nakineppi banga hi, nangin napa a dinga hinkho naman na em? Nanun natahsan banga hi, kitah tah hinkho naman hinam? Tunin, na Pathen in hichena nahin ven jing lai a, i Pathen in thina thei accident, mitchot elbaina, ahilou le khutboh kengboh theina tamtah eiven a, tuchan damna eipeh lai, Pakai dinga ipi nabol doh? Akipana, Pakai kipana ipi nabol doh um em? Phat hitichan Pathen eiven lai a, thina thei tamtah eiven lai a, tuchan a Pakai kipana khatvei cha boldoh khalou le, Pakai lunglhaina khatvei cha tongdoh lou chapa ihi a, nu dinga khatvei cha anuina ding le, alungmonna ding le, adamna ding khatvei cha boldoh khalou chapa chanu ihi nalai le vang chu, gelphat nom um kasa.